55-мӗш вӑтам шкулта вӗренекен Гаврилова Анастасия. Петӗр Хусанкай, Хурӑн. Эп ҫӗршыв илемӗ хурӑн, таҫтанах мана эс курӑн. Кӑтра пуҫ та, шур ура та пӑхтарать ҫына ялан. Ватӑлсан кӑвакаратӑп, перӗнет ӳт-тирри мар. Ачасем кӑна пӑртак хӑш чухне ашкӑнкалаҫҫӗ, пуртӑпа карта-карта ман ӳте суранлатаҫҫӗ. Вара эпӗ хурланатӑп, хурланатӑп та макӑратӑп, пӑт-пӑт-пӑт тумлать куҫҫуль, хӑвӑрах куратӑр пуль. Ан тивсемӗр, ачасем, эп те ирӗкӗн ӳсем.